Hola chicos, ¿cómo están? Bueno, me fijé que en los comentarios muchos de ustedes pidieron que haga un video de las 50 cosas sobre mí. Bueno, lo pidieron y lo consiguieron. Ahí van, 50 cosas sobre mí. Ah, paren, paren, estaba claro, me estaba olvidando. Otra cosita más. Antes de empezar, en el número 50, les voy a contar algo que estoy tramando, pero necesito que estén atentos y que sean pacientes. No vayan directamente a las 50, ¿ok? Vamos. Me llamo Martina Stoessel, pero todo el mundo me dice Tini. Porque bueno, de nena de chiquitita era muy, muy chiquita. Y en inglés me suelen decir Tiny. Bueno, por lo chiquita que soy. El apellido Stoessel viene de Suiza. Nací el 21 de marzo del 96. Tengo un hermano mayor, Francisco, que es el mejor hermano del mundo. Mi hermano y yo siempre nos hacemos chistes, bromas. Una broma se me fue de las manos y el celular de Francisco se terminó cayendo al agua. Todavía me siento mal, perdóname, Fran. Mi perrita se llama Olga, tiene un año. Y es de raza pincher. Tengo cuatro tatuajes. El de la muñeca, el del dedo, o bien el slab que me lo hice con mi mamá. Este que lo tengo acá atrás del brazo, me lo hice con mi mejor amiga. Cometí un error que no me gusta. No hagan esas cosas. decirme quiero tatuar, que te agarra la racha, te tatuas y después te arrepentís. Me sucedió a mí, así que todo con Carola. Y acá tengo uno atrás de la nuca. también. Soy muy tímida, aunque no lo crean. Al principio, después entro en confianza y ya estás en el horno. Tengo una cicatriz acá en la panza en la operación cuando era muy chiquitita. Bueno, seguimos. Siempre. Llevo perfume a todas partes, es como una prenda más para mí. Mi canción preferida es Man in the Mirror de Michael Jackson. El mejor recuerdo que tengo de una fan fue cuando me re, acuerdo, recién arrancaba y me trajeron un cuadro. Tiene una frase que a mí me, mar me marcó muchísimo: que dice, Un hecho artístico, uno sabe dónde empieza, pero nunca dónde termina. Y lo sigo teniendo en mi casa colgado. No me gusta, detesto cuando la gente come con la boca abierta o hace ruidos así con el helado cuando lo, lo está comiendo o con el chupetín, me, me molesta. Amo los bebés, me encanta, me encantan lo, los nerds chiquititos. Bueno, mi sueño es tener hijos y poder formar una familia. Uh -huh. Tengo un hijado, de hecho, que se llama Mirko, que le amo con todo mi corazón. Y bueno, bebé, soy muy chiquito, pero te pongo un beso igual, muy grande. A ver, mi personaje de Disney preferido es Dory de Nemo. La amo. Soy muy susceptible y soy muy sensible también. Cuando viajo, mi barija tiene que estar perfectamente organizada. Al principio, tiene que estar perfectamente organizada. ¿eh? Cuando me despierto a la mañana, eh, me tengo que pegar una ducha para despertarme, porque si no, no me despierta a nadie. Mi desayuno perfecto, ideal, es un café con leche o un té, un jugo de naranja, también puede ser tostadas con miel y con queso crema y fruta. Amo a la playa. Papas fritas con ketchup, es una cosa que lo amo. A veces me agarran momentos que era una papa frita con ketchup ahora. Podríamos, ¿no? Podría estar todo el día bajo el sol, pero con protección. De mm, verdad, lo aprendí hace poco, es muy importante. Me cepillo los dientes con dentrífico de frutilla, mm, porque no me gusta el gusto a menta. No me gusta. Tengo un talento muy especial y es que puedo abrir mis orificios nasales como nadie en este mundo los puede hacer. Mi color favorito es el turquesa. De chiquita con mis amigas bueno todo el tiempo jugábamos a bailar y a actuar y yo me la pasaba haciendo coreografías las 24 horas del día y se las enseñaba. Siempre tengo frío. Es una cosa, soy muy friolenta todo el tiempo. En el set el mejor snack para recuperar la energía. Eh, siempre pido una banana, también un té, algún sanguchito de amiga. Me encantaría visitar Australia. Eh, estuve eh, en muchos lugares, pero nunca visité Australia y me encantaría conocerlo. Soy hincha de River. Me costaba mucho en el colegio mantener la atención. Ahora, ahora también me cuesta y, y es algo que, que bueno, que trataba de hacer un esfuerzo en el colegio y, y hoy en día también, mantenerme. Concentrada. En la primera temporada de Violeta me decían que me dejara de poner tanto maquillaje y yo me escondía el labial adentro de la cortera y antes de que diera en acción yo hacía. Y aparecía mágicamente con un poquito más de labial. Ah, pará, ¿y se acuerdan que en la tercera temporada yo me tenía el pelo de rubio también porque me agarró una racha que quería ponerme el pelo de rubio de que era chiquitita y me agarró. Bueno, hablo dos idiomas: español. E inglés. Estando en otros países de gira también aprendí un par de palabras. Chao, ¿cómo estás? Tu seis muy bella. Bonjour. ¿Cómo se va? Viví muchas experiencias, pero la que más recuerdo con, con mucho cariño fue la del Partido por la Paz. Fue un momento muy especial para mí. Aunque soy muy argentina, tengo que confesar que el mate no me gusta. Me gusta mucho el latte maquiato. A los 16 saqué el registro para poder manejar. Tengo el mal hábito de morderme los dedos. Me los lastimo a todos. Manejo un Fiat en mi, en, mi, en mi casa, en Buenos Aires. Mi cantante preferida es Beyoncé. Me gusta cantar y tocar la guitarra con mi amigo Panchito. Panchito, si estás viendo este video, te mando un beso muy, pero muy, muy grande. Escucho todo tipo de música, pero mucha gente seguramente no sabe. Mucha gente sí. Cuando estoy en Buenos Aires con mis amigas, nos ponemos cachengue. Y nos podemos escuchar cachengue. Y estamos en las fiestas escuchando cachengue. Y cuando nos juntamos, nos ponemos cachengue. Y cuando nos vamos a vacaciones, pues ponemos cachengue. Y nos divertimos muchísimo. La última película que vi fue... No me van a creer, pero fue... y gran cambio de Greta. De verdad. Tengo una letra espantosa. Siempre lo di. Bueno, miren. Se los voy a mostrar para que lo vean. Siempre admiré la gente que tiene linda letra. No es mi caso, bueno. Me encanta proponerme nuevos desafíos, nuevas cosas por hacer. Aunque en el momento me da miedo, me gusta ir contra, contra ellos. Bueno, y finalmente, la número 50 de las anteriores 49 cosas sobre mí. Hay 5 que son mentira. ¿Adivinan cuáles son? Bueno díganme cuáles creen que son las cinco mentiras sobre mí en los comentarios. El miércoles que viene les voy a decir cuál es la respuesta correcta. Suscríbanse al canal, denle like, comenten, compartan el video y les mando un beso muy pero muy, muy grande.